Tabuk jorani koktwma kotor, Ramnagar blast wngmani patimungno twiwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha koktwma thumnairokni bwskango saklaimani. O patimungno twiwi kwrak naichermungni bagwi kaisa team swnamjaknai hwnwi. Abo hai kheno phasalni sanja jorao Urban Development Department ni bwkhaktwi investigation khlainani bagwi kaisa order ongkharkha kaiba department no twiwi. Aborok wngkha Urban Development Department, Government of Tripura, Fire and Emergency Service, Municipal of Commissioner, Agartala Municipal Council, Superintendent of Police, West Tripura, Chief Engineer, PWD. O kaiba team no tabuk Ramnagar ni patimungno twiwi naichermungo ongkharnai. Yang tei khaksa phaising khe kaiba kwthalaijak department ni naichermung bwswk jora twi swkangwi thangno ayang phaisingno naisinglaijak tongkosong lukurok. Tabuk jorani koktwma kotor, Ramnagar blast wngmani patimungno twiwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha koktwma thumnairokni bwskango saklaimani. O patimungno twiwi kwrak naichermungni bagwi kaisa team swnamjaknai hwnwi. Abo hai kheno phasalni sanja jorao Urban Development Department ni bwkhaktwi investigation khlainani bagwi kaisa order ongkharkha kaiba department no twiwi. Aborok wngkha Urban Development Department, Government of Tripura, Fire and Emergency Service, Municipal of Commissioner, Agartala Municipal Council, Superintendent of Police, West Tripura, Chief Engineer, PWD. O kaiba team no tabuk Ramnagar ni patimungno twiwi naichermungo ongkharnai. Yang tei khaksa phaising khe kaiba kwthalaijak department ni naichermung bwswk jora twi swkangwi thangno ayang phaisingno naisinglaijak tongkosong lukurok.